кәнфит түгел, анда тағы ла яҡшыраҡ бүләктәр һеҙҙе көтә. Миңә 3 пар кәрәк, 4 ҙә ярай. 4 булмай, хотя бы 5. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, 3. Юҡ, бейергә, арыманың менә һаман бейер. Әйҙә, ал да берәү була, наука булма. Бөрйәндеке булмаһа ла булһа ла, ул буласаҡ бөрйәндекелер бәлки. Эйе, буласаҡ наука. Ҡәҙерле йәштәр, уйындың шарттары шулай бөгөн, нисек әйтеп аңлатайым икән? Мына ошолай теҙелер кәрәк. Мына ошо яҡҡа ҡарап. Ко мне в одну шеренгу становись. Шулайыраҡ ҡына, эйе, бу. А то аңлатып булмай ҙа ҡуя. Так, һәр берегеҙме? Эйе, Русланды ебәр ҙә. Исемең кем була? Наука? Василия. Хәҙер. Эльвина. Ниндәй район? Ә, Федоровка. Айгиз. Федоровканан. Баймаҡ. Исемең ни? Гөлдәр. Баймаҡ. Фаил. Баймаҡ. Салават. Баймаҡ. Ләйсән. Мына хәҙер инде уйындарҙың шарттары шулай. 4 пар бит инде, әйбәт. Әҙерәк кенә ни, опять-таки, растянись, тигән. Между парами растянись, на вытянутую руку, ногу тоже можно. Парлар бергәрәк тороғоҙ, бигерәк аты Федоровкалар. Йәштәр, мына уйындың шарттары шулай, әҙерәк кенә ошо ерҙән, короче, кругом. Три шага вперед, шагом марш. Ана шулайыраҡ инде. Во-во, такие, во, шулайыраҡ. Шулай, шулай, давай, давай, давай. Еще, еще, еще кругом, еще шагом марш. Ямил, әҙерәк кенә теге ҡышылдар икән. Әйҙә, тағы ла, тағы ла, тағы. Тапап китәләр һеҙҙе атыу. Һабантуйҙа торғанығыҙ бармы? Мына шуны ҡаһамаҡ теге, ни, бында һабантуй үткәрәбеҙ хәҙер. Руслан, әҙерәк кенә теге яҡҡараҡ барһаң, тағы ла артҡараҡ. Тағы ла, тағы ла, тағы ла. Булды, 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 булды. Так, тағы ла мына йәштәр тағын кругом. Два шага вперед, шагом марш. Вот шулай. Ә хәҙер уйындың шарттары шулай. Ягъни бөгөн ретаймға түгел, һабантуй бара. Йәштәр килгән, халыҡ килгән. Бында ни, һәр бер совхоз үҙенең аттарын ҡуйған. Аттарын һәм ни, кемдәр була? Юҡ, улай. Ҡурҡына, наездник түгел, ҡурҡына шулай. Йөртөүселәр. Так, шуға мына хәҙер, ниндәй менән? А, Бөрйән совхозынан, Буян, Буян мына. Был аты, был мене бер инде. Был Буян иҫтәлеге. Ә был Федоровка совхозынан, нимә булһын? Федя бу. Федя бу. Федя. Баймаҡ районынан, нимә булһын? Орлик. О! Орлик, Федя, Буян. Шунан, я тағы ла. Йондо. Во. Так, хәҙер уйындың шарттары шулай. Һеҙ как йәш аттар һеҙгә күптән күп бирмәйбеҙ. Өлкән аттар ғына бит 10 групп йүгерә. Һеҙгә барыбер 7 групп тигән шарт. 2 групп. Ниләрегеҙ теге? Йөртөүселәрегеҙ атланһын инде. Атландырығыҙ инде, ни? Әйҙә, менегеҙ, ни, менергә. Мына ошо әйтеп, артына ултыраһың да, мына әйтә, шуны әйтте. Әйҙә. Ана шулай, әйе, вәт. Так, той, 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 Бөрйәндән Буян. Бөрйән совхозынан Буян, был тышауын сисеп алып төшөп тышауын сисеп салманы. Так, Федоровка совхозынан Федя кличкалы. Орлик Баймаҡ районы һәм тағы ла Баймаҡ, Микел Йондо. Так, уйындың шарттары шулай. Бында беренсе, икенсе, өсөнсө һәм дүртенсе урын биреләсәк. Так, мына Русланды күрәм, Руслан ҡулыңды күтәр әле. Шуны барып, уң яҡтан барабыҙ тиҙәйбеҙ, һул яҡтан сығабыҙ. Төшәһегеҙ, авария була улай. Былай күргәндә мына был яғынан бараһығыҙ ҙа, теге яғынан сығаһығыҙ. 2 круг. И точно, ни. Буян. 2 круг тип ҡайнатып китте. Ана Русланға, Руслан ҡулыңды күтәр, ана күрҙең. Так. Давай, не, шулай, шулай, шундый районның һабан туенда шундый шундый аттар тәкъдим ителгән. Бөрйән районыннан, Бөрйән совхозыннан Буян, Федоровка совхозыннан Петя, Баймаҡтан Орлик һәм әлбиттә Баймаҡтан Йондоҙ. Ташалар исемен. Хәҙер мин на старт, внимание, марш тәм туҡтаған. Вокабулярны әйттем бит әле. Марш тәм бирәләр. Давай на старт, внимание, хәпчик. Ярыш! Һәй, мин марш тимәнем бит. Марш тиһәм тәген, сүскер һәм анда, һынамай. Әйҙә, әйҙә, Орлик, тиҙерәк бул, нимә анда, Иван һуғылып йөрөй. На старт, внимание, марш, ике круг, давай, давай, давай. Беренсе урында, Буян, Буян, Буянды үтте, Баймаҡтан, юҡ, юҡ, Буян, Баймаҡтан, нимәкәй, Буян, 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 икенсе круг китте. Баймаҡтан Йондоҙ беренсе урында килә, һәм Федя ҡушаматлы, Федор совхозынан өсөнсө урында, Буян, Буян, давай, давай, Ҙур рәхмәт һеҙгә, әлбиттә, был шайыры бына күңел асыу булды. Хәҙер беҙҙең бағымсыбыҙ, кәнфит совхозы түгел, ни, бүләктәрҙе тапшырһағыҙ. Әлбиттә, һеҙҙең барығыҙ ҙа еңеүсе булды. Был ниндәйҙер күңел асыу, һәр береһенә бир. Эйе, һәр береһенә. Ҡәҙерле ни, Баймаҡ, Федоровка, Бөрйән совхозының директорҙары, рәхим итегеҙ, үҙегеҙҙең аттарығыҙҙан бүләк алырға. Так, был ни? Хәҙер әйтәм. Ох, төшөп китте. Мәшәҡәтрәк әҙерәк. Бында ни? Был киске өлкәләштенең шундай бер нейе. Бында шундай һүҙҙәр ҙә бар. Мына аттар тураһында яҙылған. Хәҙер нисек әле ул? Юҡ, бында юҡ икән. Бында юҡ икән. Мин икесен ҡарағанмын. Так, әйҙә, нимә айырып атығыҙҙы ташлап киткән? Бар атығыҙ сығып китә лә бар хәҙер. Аттарығыҙҙы ташлап киткән. Так, беренсе урынды яуланы беҙҙең кем әле? О, һеҙҙә инде. Баймаҡ районынан Йондоҙ. Һәм әлбиттә аның наезднигына. Икенсе урынды яуланы беҙҙең Федя, Федоровка совхозынан. Так, быныһы ни, Бөрйән, Бөрйән совхозынан Буян. Шундай исем бар. Тигән булды. Рәхим ит. Һәм әлбиттә беҙҙең шулай уҡ Баймаҡтан Орлик. Я. Я әйт инде, я көлөмдәр, э. Ихо. Ҙур рәхмәт. Хәҙер ни, һарайҙарығыҙға барығыҙ тигән. Уйынды, әй, ритайымды дауам итәбеҙ, әлбиттә. Давайте музыка ҡуйып әҙерәк. Бында үҙ һөнәрҙәрен күрһәтеүселәр бар ине. Беҙгә йырлап ишеттерәм ти Алина Яхшимбетова. Рәхим ит.